Joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ ejjeḷọkin. Koṃ lejoñjoñ ta kiiō neba kaebuñ ejjeḷọkin. A jidiñ itaḷ ṃan eo itaḷ etto eo etto, jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an ema kōrā tōppa taitōḷ ej jijet liej. A inene ej jeplik tōwaj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake ri im jab eutiej in im katooj ādan in, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, en men mej raan ke ilo waini. Raan ke waini pinnin tana aṃḷeḷap bwi roro pinnin jikajekjek i, jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃaani raitilie, raitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me ālja nam kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon emej leptak wōt murmur iar itarwa kwōlo eañ kwōlo rōka jepḷatak amen ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipopoñḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmāde in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in nam im ḷak ej jikrōk ṃaan wa in. Āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan tutu ej wōl lọbwij kōṃro litabwi ta eo litabwi ta in im ej jikrōk in poon in ej im tok ṃae jiṃ in detal tōl eo ej jepḷaak eañ ej jepḷaak rōk ej jepḷaak jān bōk ie bōk na jān ḷe kiiō wa a kiiō kiiō wa im ekwōlej. Ej wetak wōt iar tak bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk e ikammej wōt ḷe kwōlej e ippin ḷe in im ṇo elaḷ ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen, eñin Alele TV eo an mejatoto, eṃṃakūt eo an TV eo im ekkā an itok ilo jọteen in Juje otemjej ilo wiik otemjej. Ṃokta jekōṇaan bōk iien in kiiō ilo etan Alele eo kab aolepen ri-jerbal rein wōj rej kōṃadṃōde ṃakūtkūt in ñan ad jino kobatok ilo eṃṃakūt in jọteen in ṃaanḷọk ṃae iien eo enaaj dedeḷọk an pād ioon mejatoto in. Jekōṇaan barāinwōt rejañ koṃ ñan ami kobatok ilo iien in ñan ad wōj ippān doon im roñjake elōñ kōjjeḷā ko ebwe aer aorōk kab ṃakūtkūt ko wōj repojak in waḷọk iuṃwin laajrak kein laḷtak jān juon ñan jeṃḷọkin. Kōn men in, ilo etan Alele eo jekōṇaan bōk iien in im karuwainene eok ñan juon iien eṃṃan im eṃṃan ñan ad wōj kaetok limoin doon ilo iaḷ in roñjake kab kalimjeke kōn mejed make. Kwōnaaj jerata eḷaññe kwōjāmin pād ilo eṃṃakūt jab in jọteen in rainin. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk ālikin ad pād iuṃwin laajrak juon im bōk kōjwōj ejja iuṃwin laajrak in wōt ñan ad lo eṃṃakūt eo ṃoktata ilo jọteen in rainin, eo im ej juon piit jān Juon iaan jebta ko an aelōñ in Naṃdik kar ilo iiō eo ej jeṃḷọk kiiō. Piit in enaaj piit eo ṃoktata im ej bwilik ṃaan eṃṃakūt in ad jọteen in rainin jouj im kalimjek ṃōk im meḷeḷe kake jetōb in Kūrijṃōj eo ilo aelōñ in Naṃdik ilo iiō eo ej jeṃḷọkḷọk kiiō. Jej bōk iien in kiiō im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo jān aelōñ in Naṃdik kab aolep ro raar eṃṃakūt ie im eḷaptata ñan kadim ro an jebta in. Bwe meñe rekar jab pād ilo jikin kōṃṃutak in ioon TUT in, ak kōn kajoor in kein jerbal kein ami, rainin eṃōj aer eddekakḷọk im rej bōktok kobban kajjojo aelōñ ipeḷaakin laḷ in ad kiiō. Ejjab ta juon men in ṃōṇōṇō ñan kōjwōj ke Alele eo ami ej eddekḷọk ilo an bōktok men in kalo eok im karoñ eok kab kaṃōṇōṇō im kaetok limoum. Jenaaj eṃṃakūt kiiō. Im ilo eṃṃakūt ruo ak laajrak ruo in, epād ippād ijin kiiō Jallokak ak jar in lururjake kajin eo ad makmake kab jipeel ko ad ippān kajin eo ad im aolepen men ko bwinnid. Āinwōt an ekkā an waḷọk ñan koṃ ilo eṃṃakūt an TV ioon mejatoto kab eṃṃakūt eo an radio ioon mejatoto ilo raan in Juje kab ilo raan in Wōnje otemjej ilo kajjojo wiik. Ijin kiiō epād ippād jetōb eo an Alele in im ej juon iaan ṃōttan ro ilo kōmesōn in me rej ṇa etan Jallokak, jar in lururjake kajin aelōñ kein eo ad, Mister Alfred Kōppālle, ñan an bōktok jidikdik meḷeḷe ko im karoñ kōjwōj ak kaketak kōjwōj ikijjien wōnṃaanḷọk ko ad ilo laḷ in ad ikijjien kajin in ad. Jouj im roñjake ṃōk. Bar iọkwe koṃwōj aolep ro ṃōtta jera ilo peḷaakin Ṃajeḷ in, eḷaptata ioon Mājro in, ro renaaj roñjake im alwōje program in an Alele TV ilo iien in. Eḷap aō ṃōṇōṇō bar juon alen in jādetok iṃaan mejān ilo etan doulul eo jej ṇa etan Jarlokak, ak Jarin Lololjake kajin aelōñ kein. Im bōktok jet bar meḷeḷe ko im dedeikḷọk naan ko raar itok ñan program ko ḷọk. Āinwōt ke jetōpar iien kiiō ñan ad lukkuun lololjake im libjerjere bwe en wōr juon ad jipeeḷ. Jipeeḷ eo enaaj kapene kajin in ad bwe en jab jako. Innām bwe en maroñ in wōnṃaanḷọk jerbal kein, jej aikuj kōmeḷeḷeik doon bwe en eṃṃan ad wōnṃaanḷọk ippān doon im ejjeḷọk ñūr-bōktak ilo aer. Ilo iien in, ejja ṇe ilo jekjekin kajin in ad wōt me jaar kajjioñ kōmeḷeḷe ilo program ko ḷọk kōn jipeeḷ ṇe ekāāl, eo me Jarlokak eṃōj dean errā ie me āinwōt jej ḷoor jipeeḷ ṇe ilo dictionary ṇe ekāāl. Āinwōt ba dictionary eo me ej kwaḷọk ñan koṃ kiiō, Marshallese English Dictionary eo ear kōṃṃan ilo University of Hawaii me raar publish e ak J. M. Lito letak ilo 1976 eo. Innām kiiō inaaj bar itok ñan ad bar āliji ainikien kein me alphabet in ekāāl ej jerbal ilo pedped ioon dictionary. Im alphabet ṇe āinwōt armej reitok im naaj lo iiō, eñe iar je ilo board eo ije iṃaan mejāmi, koṃij loe. Innām inaaj kajjioñ bar kwaḷọk ainikien kein me lōta kein rej jutak ikijjier kajjojo. Koṃ eṃōj ad lo bwe rej lōta ko rejejjet tata im remaroñ in kōmeḷeḷe im kwaḷọk wāween rebōltan ad kwaḷọk kajjojo ainikien ilo im jipeeḷi barāinwōt ilo kajin in ad. Koṃij lo iiō ej jinoin tata ej A, Ā, Bw, D, Ā, I, J, K, L, Ḷ, M, Ṃ, N, Ṇ, W, Ō, Ō, P, R, Ṭ, U, Ū, W, im Y. Āinwōt aō kar bar ba ilo kōmeḷeḷe ko ḷọk, Y ej alphabet eo, lōta eo me ej make wōt iaan im ej jerbal ikijjien wōt juon wōt naan, ekkā wōt ad loe eñṇe naan in iọkwe. Kōnke ilo naan in elōñ ruo wāween jipeeḷ, jet rej ba Y, W, K, W, A, ak jet I, W, K, W, A. Jet rej kōjerbal lōta eo ñan jinoin, im jet rej kōjerbal lōta eo ñan jinoin. Ak ilo ṃool eo, lōta kein juon wōt ainikien. I bar I. Innām ña make eḷap wōt aō kōjerbal lōta jab eo kōnke lōta eo āinwōt kar baj, ḷak baj lale kar baj lotok, ejja ṃōttan wōt kōraan ri-pālle raṇ ḷōmṇak bwe kajin in ad āindein ainikien ad ba. Im raar jujen eddep wōt lōta e ak lukkuun ilo ṃool eo jej jab ba Y iọkwe, ak jej ba iọkwe. Innām unin aō kōjerbal lōta eo I. Ak ñe aolep lōta ko jet, kar baj an wōt kajin in ad jān etto. Ijoke kōn ad kōṇaan bwe en jokkun wōt juon im joñan wōt juon ad kōjerbal jeje im en jab ukoktak jān iien ñan iien. Jaar linguist eo ear katak kōn kajin in ad, ḷeo me scientist eo ej kōnono katak kōn kajin. Etan in Dr. Byron Bender. Eñin ear lukkuun kōkṃanṃaniḷọk ainikien kein ālikin an kar elōñ iiō an katak kajin in ippād. Roñjake wāween ad kain kwaḷọk kajjojo naan. Innām kōmḷọk etal im jerbal ippān im ej kōmeḷeḷeiktok wāween an jerbal jipeeḷ in. Kar jinoin iar jab kanooj in errā bwe iar jab meḷeḷe. Ālikin juon ruo iiō an aō jerbal ippān, ej kab peḷḷọk kōmālij aō im ij kab meḷeḷe ke lukkuun jipeeḷ eo me ejejjet tata ilo ad kōjerbal kajin in ad. Ebar ejjeḷọk. Jipeeḷ ko jet ḷọk ṃaan me āinwōt aō kar ba mijinede ro im jar ko raar jino kar je kajin in ad ie ilo aer kar ukōt Baibōḷ ṇe ñan kajin Ṃajeḷ. Ewōr eṃṃan bwe jaar jino lo doore kajin in ad ilo kajin ilo jeje im jej kaṃṃoolol er ak ilo ad katak im jeḷāḷọkjeṇ raan kein ilo kajin men in wāween an jerbal kajin. Jej lo bwe ej aikuj wōr ear wōr jidik ukkurbalōklōk ie im jej aikuj kain ṇe kōmwōwōkḷọk jidik im jeḷak baj ñe baj ña eo iḷak lale ālikin aō jerbal ippān Dr. Bender kab itōmak likao ro jet ṃōtta, Takaji Abo, kab Tony deBrum, im bar ro jet raar kobatok needle im kijaran ālik ilo University of Hawaii program ko tokālik. Kōmeañ ḷak baj jijet im ḷōmṇak im lale wāween ainikien, peḷḷọkin ainikien kein ad ilo kajin in im lale aer kajejjet in leta kein ñan e, elukkuun koṇ. Im ejjab ña wōt ak jān lokak ekar bar errā ie. Innām eñin ainikien alphabet eo ekāāl in kiiō. Im ij tōmak bwe ilo ad naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo ad katakin doon im kōmeḷeḷeik doon bwe jen maroñ bōk juon jipeeḷ eo me lukkuun ad makmake im enaaj dāpiji im kapen kajin in ad. Enaaj meḷọkḷọk ad kōmeḷeḷeik ilo program in laḷ. Inaaj itok ñan aō kōmeḷeḷeik kōn oktak ko emān eḷḷaptata ilo kar bwe jipeeḷ ṇe en tōprak kiiō. Āinwōt ilo ad kōjerbal ainikien kein. Leta in me ej pād ikijjien B. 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 Eñṇe ilo bat, ak bat, bat. Bat, bat. Inaaj je naan kein bwe koṃwin loi, bat. Kōjerbal jipeeḷ eo, B jab eo, B, A, T. Bat. Bat. B, A, T, bat. Bat, bat. Koṃ jeḷā ke ewōr oktak in meḷeḷe ainikien kein, B kein ruo. Bwe eḷaññe kar ejjeḷọk oktak, innām eban kar wōr oktak in meḷeḷe. Bwe oktak in ainikien ej kōṃṃan oktak in meḷeḷe. Lale ṃōk, juon wōt meḷeḷe in bat jān bat. Unin ad ba, ewōr ruo kain B. Im jej aikuj je bwe en alikkar ad jeḷā im katakin ajri ro. Bat, bat. Jet wōt kein, bat eoktak meḷeḷein jān bat. Eḷaññe kar jab, innām eban kar oktak meḷeḷe. Unin an oktak meḷeḷe, kōnke eoktak ainikien. Innām eḷak oktak ainikien, ej aikuj wōr oktak ilo leta. Ekwe waanjoñak ko ruo de kein, ak ekanooj in booḷ ilo kajin in ad. Jenaaj bar itok ñan jet leta ke jet. Waanjoñak kōn D kab R. D kab R. Jej ba D, im jej ba R. Ewōr ruo kain ainikien. Jej ba L, ilo naan ṇe jej ba le, ñe jej kōnnaan kōn juon kōrā, jej ba le. Ak ñe jej kōnnaan kōn juon eṃṃaan, jej ba ḷe. Meḷeḷein bwe ewōr ruo kain L. Juon L eṇ eṃōrā me ejjeḷọk kakōḷḷe iuṃwin, im L eṇ eddo me ewōr kakōḷḷe iuṃwin, bwe en kōṃṃan an wōr oktak in meḷeḷe naan kein le kab ḷe. Juon in M kab Ṃ. Me kab ṃwe. Eoktak naan kein jān doon. Mañ ak mañ, jipeeḷ in M eṃōrā ejjeḷọk kakōḷḷe iuṃwin, mañ. Ṃan. Mañ, ejjeḷọk kakōḷḷe, ṃan, eddo. Ewōr kakōḷḷe ioon iuṃwin, ṃan. Barāinwōt N kab Ñ. Barāinwōt Ō, O, Ō kab Ō. Aolep ainikien kein, leta kein rej pād kijeer, ewōr meḷeḷein ad oktak jān doon. Innām, bōlen eḷap an baj ḷap ijo ikwaḷọk ilo iien in ak jej wōnṃaanḷọk wōt naaj lo an program kein ṃaanḷọk im kōmeḷeḷeikḷọk bar lewōj jet naan ko renaaj kōmeḷeḷeiki. Ak lukkuun jibadbad eo bwe jarlok kōṇaan bwe en jokkun wōt juon ad jipeḷe kajin in ad. Im jen ḷak je ilo bok in katak ko an ri-jikuuḷ ro, en juon wōt wāween ad je. Barāinwōt ilo kien ko Nitijeḷā im cabinet rej letok ñan kōj, ren ḷak je en juon wōt wāween bwe en eṃṃan ad wōj meḷeḷe kaki. Im ilo ad naaj je kajin in ad, im joñan wōt juon ad je im āinwōt juon, enaaj dāpiji, im jenaaj kūkki bwe en jab jako kajin in ad. Men in wōt, ṃae tokālik, bar iọkwe koṃ. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan Mister Alfred Kōppālle, jetōb eo an Alele in ad wōj, im kaṃṃoolole kōn aolepen meḷeḷe ko jekar bōkitok im reṃool, im rej men ko lukku, āinwōt ke rej kōbwebweien laḷ in ad jān ri kōṃanṃan eo ad im aḷap ro wōj ad ko me jej jolōti rainin. Eḷaññe enaaj lōñ jebwābwe ko renaaj waḷọk ikijjien kajin, ṃanit, kab men ko bwinnid, ekwe kōnke eṃōj ad doori ṇa ilikiid, im bar kautiej jet kain kajin, im jet kain ṃanit ko me rekar itok ilo iien ke rekar erertok āinwōt an itok elōñ kain laḷ im kil, bōtaab men kein ekar jab ṃweied, ko ṃweied kein ej kab ṃōj likḷọk kiiō. Ekwe ilo iien in, jej kaṃṃoolol Mister Alfred Kōppālle, ri kōnono eo ad, im ej kab ṃōj ad wōj roñjake an kōmeḷeḷeik kajin eo ad. Ak kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk jakeḷọk mejatoto in ad kiiō ilo eṃṃakūt in jọteen in ñan Wilka Church ippān Tikōn board eo ñan aer jerak ṃōk juon iaan al ko aer ilo Kūrijṃōj eo ej kab jeṃḷọkḷọk kiiō ñan an kaenōṃṃan kōjwōj ilo tōre in eṃṃakūt in an TV ioon mejatoto. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ro uwaan tikōn board eo kab ri tōl ro aer eḷaptata. Ālikin ad wōj lo ṃakūtkūt in Kūrijṃōj eo kab pañiñij in al ko aer im ikṃōjṃōj er im jekadik kar jeḷā ke Kūrijṃōj eo aer ilo Uliga in ekar juon Kūrijṃōj eo eokmeneen im kakijeek ekkar ñan ad roñjake al ko. Jekōṇaan kaṃṃoolol er im door er ilo iien in āinwōt ke ejjab iienḷọk aer iien tok im eṃṃakūt ilo laajrak kein rej pād iṃaan mejed jọteen in rainin. Kiiō jenaaj bōktok juon naan eo enaaj bar diwōjwōj ñan jabdewōt ro tōllọk er ilo tūrtūrin Ṃajeḷ in ioon tiuti in kab ilo peḷaakin aelōñ in Ṃajeḷ in. Eḷaññe kwōnaaj roñjake kōjjeḷā in im kakememej in im kōṇaan bōk kakememej in bwe en juon iaan men ko ṃweiōṃ raorōk, jeje tok, radio tok, ak itok ñan Alele eo ilo jabdewōt iaḷ eo kwōj lo me kwōmaroñ tōpar Alele eo ie. Eñin ej naan eo ikijjien eḷaññe kwōkōṇaan erom member in Alele in adwōj. Men in ejjab juon men edik ak ej juon men eḷap kōnke jej jañin kanooj meḷeḷe kōn ewi wāween ñe jenaaj erom member in Alele in. Alele in ad ej jutak, ejjab an jabdewōt laḷ ak ad armej in Ṃajeḷ. Ej jutak kōn kōj kab men ko bwinnid. Im ta kwōkōṇaan bwe jet ri aelōñ ren itōn member in ke? Ri aelōñ kaṇ ejjab aelōñ kein. Ak eḷaññe jej kūkki Alele in ad im dāpiji kōn ko bwinnid im ko ad ṃakṃake, ekwe jej aikuj member in. Deḷọñ bwe kwōn erom juon member iuṃwin juon iiō, kwōnaaj likūt 15 taḷa wōt. Kwōnaaj pepe alele in ilowaan eddekḷọk, kajoorḷọk, ṃōjṇọḷọk, im aolep men ko wōj. Bwe en maroñ juon alele eo ekōn libak im pen, renaaj itok kōṃṃakūt ko jān kwe make. Kwe eo kwōj joḷọk 15 taḷa im member iuṃwin juon iiō. A ekōjkan ñe kwōnaaj erom member ñan indeeo, koṃij im jitto ilo lōb, ekwe, 100 wōt taḷa kwōj doori. 100 taḷa ñan aṃ wiakake ilo jikin wiake rainin ilo Mājro, ke ej ad tōpar lōñḷọk jidik oṇāān taktō, oṇāān mour, im oṇāān aolep men, ekwe, juon wōt minit ejako. Ak ñan aṃ juraki men kein bwinnid, im kōnono kaki, im bait kaki, im ikōdeḷeḷ kaki iuṃwin toon wōt aṃ mour. Ekwe kwōj leḷọk 100 taḷa. Im kwōj member in alele eo, jet iien renaaj kāālōt eok ñan Board of Director in alele in im kwōnaaj pepe aolep bylaw, rule ko wōj an alele, renaaj pād wōt ilo piden peiṃ, ri-jerbal ro an alele, enaaj aṃ, im men ko eiielḷọk wōt. Ta kwōj jab kōṇaan member in alele eo ñan indeeo? Eḷaññe kwō kōṇaan, jibadektok alele eo, im bōk meḷeḷe ko reḷapḷọk ippān ri-jerbal rein an alele in ad, ro kwōj jab ruwamāejet kake er. Eñṇe kar naan in karoñ eo me ebwe an aorōk, im jekar kōṇaan bōktok, im likḷọk e ñan kōj wōj ilo jibboñin ak jọteen in rainin. Kiiō jenaaj eṃṃakūt, im jej itok kiiō ñan ad lo juon pija eo ej itok jān collection eo an Jokin Tape Room. Pija in ear kōṃṃani ilo 1910 iiō ioon aelōñ in Likiep. Pija ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe, enaaj pija in juon jebta jān bukwōn ko ilo aelōñ in Likiep. Ikōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ bwe ilo Likiep, ewōr ḷalem bukwōn ko ie, im rej watōki bwe ej wōr ḷalem jebta ko. Ḷalem jebta ko ioon Likiep ejjab koba, Sunday school, youth, kab board, im daṃoḷọk ko wōj raan kein ilo ḷōmṇak ko an rainin. Eḷaññe jebta ko me rej kōn libak im pen an aelōñ eṇ, ekwe, ḷalem jebta. Bukwōn 1, bukwōn 2, bukwōn 3, bukwōn 4, kab bukwōn 5. Āinwōt ke ḷalem bukwōn in Likiep. Kiiō jebta ṇe koṃij reiṃaanwōj im lo iṃaan mejāmi rainin, ej an kōrā ṇe ej jutak ikōtaan ḷōṃaraṇe ruo rej kōjabwe. Bukwōn ṇe ej bukwōn 5, Liklaḷ kab Ṃaat, jen ba Emejwa im Ṃaat, āne kaṇ ruo kipin Likiep me rej kikillep im āne ṃaan an aelōñ in Likiep. Ekwe jebta eo aer ṇe. Kōrā ṇe ej jutak ijeṇe, ej lio ekar bōktok ṃoktata naan in Anij ñan aelōñ in Likiep ṃokta jān an itok mijinede ro. Āinwōt ke ekar jirok i aelōñ in Likiep ṃokta jān an itok naan in Anij ñan Likiep. Etan kōrā ṇe Sophia, juon kōrā in Epoon. Im elōñ ro jein im jatin kōrā ṇe, ak ke ekar jirok pein juon iaan businessman ro jān West Germany, etan ḷeo Adolf Keppalle, ekwe, ekar itok im kemour bwijṇe bwijin ioon Likiep Keppalle raṇe. Im armej ṇe ekkā an kōnono ñan kōj wōj ilo eṃṃakūt kein an TV kab Alele ioon mejatoto, Mister Alfred Keppalle, ej jarjar tok jān kōrā ṇe koṃij loe, Sophia. Ekwe eñṇe jebta eo an bukwōn 5 aelōñ in Likiep ilo 1910 iiō. Pijaiki im kōpooje im kōjparoki ilo jikin kōjparok eo an Jokin Tape Room, im bōktok bwe jen maroñ tarbōjoj kake ioon mejatoto in im lelikwaj ñan ro nukun kab ro ṃōttan ipeḷaakin Ṃajeḷ in iuṃwin tōl im oṇaake an Alele eo rainin. Eḷaññe elōñ kajjitōk ko ikijjien Sophia kab jebta ṇe an kab armej raṇe wōj rej jutak iturin, jouj im kepaak Alfred Keppalle kab ro me koṃij lo ke koṃ maroñ bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk ippāer jān armej in Epoon raṇe ṃōttan Sophia kab Keppalle raṇe, jar kaṇe wōj jibwin im nejin rej pād ioon TUT in rainin. Eñṇe pija eo me ekar pojak ñan an waḷọk ilo eṃṃakūt in an TV ioon mejatoto, kōpooje ñan eṃṃakūt in rainin. Jekōṇaan leḷọk ad naan in kaṃṃoolol Jobia Kōppalle, meñe ejako 100 iiō remootḷọk, ak kaṃṃoolol in enaaj ilọk ñan nukun eo an im rej mour wōt kōn an kar jino bōktok naan in Anij im kōmeram aelōñ in Likiep, ṃokta jān an kar mijinede ro ḷeoretok aelōñ in Likiep. Aelōñ eo ejāmin meḷọkḷọk kōn ke ekar āinwōt juon meram eo, kain meram eo Jisōs ej kōnono kake, ej ba koṃ meram in laḷ, armej rejāmin tile im ṇooje, ak renaaj kwaḷọk ṇa ioon jikin ḷaam. Kar jerbal eo kōrā ṇe ekar kōṃṃane. Kōn men in, enaaj jenkwan ioon aelōñ in Likiep, ejāmin jako ṃae iien eo aelōñ in enaaj jepeḷḷọk jān kōn. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān pija in, im ilo iien in jenaaj bōktok juon ikkure jān ajri ro ilo jebta eo an Mister Billy Savage, eḷaññe ekar wōr an kijoñ ṇe tikōn bajjek Billy Savage eo ekar kōṃṃane ilo iiō eo ej ilọk kiiō, ekwe jen lale ṃōk kakilten kab buñten kaṇe ie. Jej leḷọk ad kaṃṃoolol Mister Billy Jawes kab ajri ro rekar kanooj ukeer kōn jetōb in Kūrijṃōj eo aer. Im jemeḷeḷe ke Kūrijṃōj eo ej juon Kūrijṃōj kijoñjoñ ñan wōt jebta ṇe bwe raar bōkto-bōktak jetōb eo aer im ededeḷọke ioon aelōñ in Mājro in. Ñan kwe tikōn bajjek Mister Billy Jawes, kaṃṃoolol eok kab kōrā eo jinen jebta eo, im ajri ro rej member in jebta eo aṃ jān Alele in kab eṃṃakūt in an TV ioon mejatoto. Kwōkōṇaan ruwainene iien otemjej ñan aṃ bōktok eṃṃakūt je kaṇe kwōj ḷōmṇaki bwe ren pād ije enaaj waan keemem likḷọk ñan raan kaṇe rej itok. Jenaaj itok kiiō ñan ad bar lewōj juon naan in karoñ im kakeememej eok kōn jipeeḷ eo ekāāl āinwōt ke jar in Jallokak, jar in lororjake kajin im jipeeḷ eo me eto wōt likjab etaer rej ṃadjake wōt ñan aer maroñ kadiwōj waj juon jipeeḷ eo me enaaj kwōn ñan ainikien ko ad ilo ad kōnono kaki. Elōñ example ko remootḷọk in ad kōmeḷeḷeik koṃ. Im ekar ṃōj etale ikōtaan ukok eo an Baibōḷ Kalliṃur Ṃokta kab dictionary eo kōṃṃane ilo jet iiō ko remootḷọk. Im lo ke ekadik kwōn jipeeḷ eo ilo dictionary eo kōnke raar ejaake ioon alphabet eo ekar jino deḷọñe tok kōj ippān missionary ro eo im ej pedped ioon peḷḷọkin naan ko ad. Ñe baj naan in ñe, naan kadudu ṇe ñe, kwōjāmin je ni e bwe emaroñ oktak ainikien eo ñan ne, ak ṇe, im men kein. Ak kwōj aikuj je ni e im kōṃṃan kakōḷḷe ko ie bwe en alikkar ke ñi, e, ñe. Eḷaññe kakōḷḷe eo eoktak im pād laḷ, enaaj oktak ainikien jeje eo jān ñi ñan ñi, ñi. Im ñi, e, ñe. Ta eo ebōd ilo kajiṃwe jipeeḷ eo ñan sound ko ad? Bwe jen itōn pok, eṃōj ñe kar ṇe men eṇ jejjab ba ṇe a jeba ne. Jej aikuj meḷeḷe im jeḷā. Ejjab kōn imminene jej jerbal kake rainin. Jen jab ba, o, kōnke imminene eo ad kōn jipeeḷ iiō ekadik pen an rup. Jab. Jen ḷoor jiṃwe im jejjet. Rainin ejjab raan in jerbal kōn imminene, a jej raan in jerbal kōn ad jeḷā ta eo eṃṃan im ejejjet, eṃool im eo epen. Ñe bōktok imminene ko me rebōd bwe jen mour kaki im kōnono kaki, ekadik kabūroṃōjṃōj. Ilo tōre in eṃōj ad erom juon eṃṃaan ak juon laḷ. Jen kōjparok ainikien eo ad. Kiiō, naan in wōt baj kadudu in, ṇe kab ñe, rejāmin jiṃwe ṃae iien eo enaaj wōr kakōḷḷe ko rej pād ilo jeje eo. Kōttōpar eo in bwe armej ren meḷeḷe ta eṇ naan eṇ ej ba im jipeeḷ eṇ ej ba. O, ta ejjab juon men eṃṃan ke? Eḷaññe juon men eṃṃan, ko eppāne bwe jen bōke bwe ekadik aetok iien emootḷọk a ejjañin wōr ad jipeeḷ. Jen bōke im uniform kake ilo juon wōt buñtōn im kiltōn. Koṃ kadik eṃṃool eḷaññe koṃ naaj roñ kōjjeḷā in im kōṃṃan āinwōt jab roñ ñan liaakḷọk. Ekwe ilo iien in jenaaj eṃṃakūt. Eḷaññe elōñ kajjitōk ko ikijjien jipeeḷ eo, jibadek ḷeo ekkā ami roñjake ainikien ioon mejatoto im ej uwaan Jallokak, kab ej jieb ñan Alele in ad wōj, Mister Alfred Kōppālle, eo kwōnaaj bōki meḷeḷe ko reṃwilaḷḷọk im sound ko rejejjet im jiṃwe ikijjien jipeeḷ eo. Ilo iien in kiiō, jenaaj bōktok juon ri bwebwenato, im ri bwebwenato in Mister Tojar Tabto, jān aelōñ in Aur, enaaj likḷọk juon bwebwenato ñan kōj wōj. Jouj im roñjake ṃōk. Im ippān ijin epād juon iaan ḷaḷḷap ro ri bwebwenato an aelōñ kein jān aelōñ in Aur, Mister Tojar Tabto. Ijoko ṃokta jān aṃro naaj wōnṃaanḷọk wōt im an naaj likḷọk bwebwenato kein an ioon mejatoto, ikōṇaan bōk iien in kiiō ilo etan program in kab ri jerbal ro wōj ie ilo Alele im lewōj am wōj koba ipeḷḷaḷḷap in jiṃor, iọkwe ro otemjej rej lale kab roñjake ioon mejatoto ke program in epojak in eṃṃakūt ikijjien bwebwenato in an Mister Tojar Tabto. Jej kōjatdikdik bwe ilo iien in Tojar enaaj bōktok ñan kōj elōñ men ko raorōk jān aelōñ in Aur, ikijjien wōt men ko jemaroñ loi im bōki rej waan ad keemem jān rūtto ro ad im wanliktak. Āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā bwe aelōñ in Aur eobrak kōn elōñ jorrāān ko, kōn men in ḷōḷḷap in enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk jet iaer ko eḷap aer aorōk im rej pād ilo bwebwenato. Kiiō inaaj leḷọk iien in ñan Mister Tojar Tabto bwe en wōnṃaanḷọk wōt im likḷọk bwebwenato in an. Mister Tojar. Koṃṃool, Kaniki Amles, āinwōt aṃ kar bōktok eō ñan lowaan jikin bwebwenato in an Alele in an aelōñ kein ad wōj. Im ikōṇaan kwaḷọk aō kaṃṃoolol eok kab kautiej eok im koba eok tok aolepen ro rej eddoin Alele in ad wōj ilo aelōñ kein āinwōt ad wōj jiṃor meḷeḷe. Eutiej būruō kōn ke ilo ṃool ilo aō lukkuun jeḷā kab kōḷmānḷọkjeṇ, ej kein karuo in aō deḷọñtok ilowaan ruuṃ in bwebwenato in an Alele in ad wōj. Im Reverend Kaniki, inaaj kajjioñ in wōnṃaanḷọk wōt im ṇa ainikien bwebwenato ko im jaṃ kōpeḷḷọk im mejatoto ñan aolepen ijoko ewōr jikin roñjake ie. Im bwebwenato in ej kwaḷọk ṃoktata kōn juon bao. Etan bao ṇe ej Kōtkōt. Im bao in ejjab juon bao me elikjab ad wōj jiṃor meḷeḷe kake. Ak ilo ṃool eo bao in ej bao in aelōñ kaṇ rear. Bōtaab eṃōj an pād rejake aolepen aelōñ in Ṃajeḷ in im elōñ. Ak lukkuun ṃool eo ijo ej jukjuk im amṇak ie ilo aelōñ in pālle kaṇ kab ilo tōkin aḷ. Etan bao ṇe Kōtkōt. Im ikijjien bao in ewōr juon al eo me ej kūtoon. Eñṇe al ṇe ej ba, ekọọj kajmeme eo kijen kōtkōt in, iar ḷōṃa, ekwe iar ḷepen tōbaḷ. Ak iar ḷōṃa, iar ḷepen tōkin aḷ. Āinwōt aō kar kwaḷọk ilo mej ko iṃaan ke bao in ej bao in rear. Im bao in ejjab dik kōḷmānḷọkjeṇ ke. Ak aorōk an bao in ej juon eḷ ṇe me ej eḷ ioon eḷ in kōtkōt otemjej, ṃwere jilel. Koṃ lale ṃwere jilel eperan jān aolepen eḷ kaṇe wōj. Elōñ demeej, elōñ aerarnek mouj, elōñ nna, elōñ pakid, ak bao in ej ṃwere jilel, meḷeḷein ej ioon bao kaṇ otemjej kōn ke elej. Ekwe, koṃṃool, Kaniki Amles, ibar wōnṃaanḷọk wōt im ṇa wāween bao in. Meḷeḷein bao in eḷaññe jej peḷọk im pād liki jān aelōñ kein ad, ej kātu. Āinwōt ad kātu, ej anikto bukien bujen Aur. Ak kōn ke bao in, etan bao in Kōtkōt, ijo ej pād ie ilo āne ṇe Tōbaḷ, Aur Tōbaḷ. Im ijo ej pād ie ilo juon eṃ ej pād likin etan ṃweeṇ Ekjab, etan ṃweeṇ Ankōt. Im joor, ewōr ruo joor juren bao in. Joor eo meto ej booj ṇe, me bujen Aur. Joor eo iene ej juon bat me ej pād ie ṇe iṃōṇe Ankōt. Kōn ke ekkar ñan aorōk in bao ṇe ke kōtkōt. Im ijo bao ṇe ej pād ie, ej pād ilo booj ṇe. Ej kaalikkar tu. Jej kaṃṃoolol Mister Tojar Tabto, ri bwebwenato eo ad wōj juon, kōn bwebwenato eo ear kōṃṃane, ekabwilōñlōñ im eṃṃan wōt ad wōj roñjake. Jenaaj eṃṃakūt, im ilo laajrak in kiiō, enaaj peḷḷọk juon al jān ri-jikuuḷ in roñroñ ro ñan aer kaṃōḷoik kōj wōj, im kaenōṃṃan kōj wōj kab kaenōk limoud wōj ilo iien in. Jouj im roñjake ṃōk. Kiiō ilo iien in, jemān ṃaanḷọk, im jenaaj bar kajjioñ kwaḷọk juon naan in karoñ ñan jabdewōt ro rekar itōn meḷọkḷọk kōn first cover ko kōṃṃani ilo Alele eo kiiō. Ilo wiik ko ḷọk jekar kōmeḷeḷeik bwe first cover kein rej dibuk laḷ in im kwaḷọk kōj kab kōdkadid ilo stamp kein. Eḷaññe jej pijaik men ko bwinnid makmake im kōmeḷeḷe ko ie, ekadik ḷap aer bwilōñ ijekaṇ. Ke kwō jab ba kōj ilo Ṃajeḷ in, jej bar kōṃṃan first cover ak stamp ko āinwōt bar er. Rej likūt pata eo kein karuo an laḷ in im pijaik general ro rekajoor kab ḷōṃaro rej kar kelọñ ñan allōñ. Jej likūt jet iaan ḷōṃaro me rekar kajoor aōṇōṇ tak jān Ujae im jekaṇe im kōttōpartak Ratak in ilo first cover kein im kōṃṃan kōmeḷeḷe. Eḷap aer bwilōñ. Ekwe, karreelel eo in bwe eḷaññe kwōj kōṇaan member in men in, meḷeḷe ko, kwōnaaj bōki jān Alele eo, ak kwōn jouj im kepaaktok ṃōk Alele eo. Eḷaññe kwō kōṇaan deḷọñe bwe kwōn juon iaan member in men in. Ekadik ḷap men eo kwōnaaj loe im meḷeḷe kake, eḷaññe kwōnaaj jibadektok. Ekwe jej ṃakūt kiiō jān first cover kein, im kiiō jenaaj pād iuṃwin pitōk pein jibwid im jiṃṃaad eo im enaaj bōktok naan eo kajjitōk kake jọteen in rainin. Āinwōt ke aetok iien in naan in ejāmin kanooj ḷap kōmeḷeḷeiki, kōn ke ekar bar ṃōj an waḷọk juon kōttan ilo Alele in, ak ej bar itok kajjitōk ikijjien ñan kōmeḷeḷeiki. Naan eo ṇe ḷapilwadda. Naan in ej itok ej ba ta meḷeḷein ḷapilwadda. Ekwe, ejjab aolepen naan eo in ḷapilwadda. Naan in ḷapilwadda ej meḷeḷein wōt kain armej rot eṇ ej ejjete naan in ḷapilwadda. Ak bwe en iiō naan in ñan kōjerbale jej ba, jab kappe ḷapilwadda. Jab kappe, jab leḷọk juon jerbal aorōkrōk kab juon jerbal penpen bwe juon eṃṃaan jekapeel en kabwijeri. Bwe ḷeṇ ḷapilwadda men eṇ, eṃṃaan jajeḷọkjeṇ, ejjeḷọk ijeṇ ejeḷā kake. Innām rūtto ro rekar lo ke jerbal ko aer raorōk, ejjab tōllọkin leḷọk ñan juon eṃṃaan ejajeḷọkjeṇ. Ilo bar kakajjikōj kake ikijjien jekjek, ekkalem im men ko eiielọk wōt, rej ba pā eṃṃan kabwijeri. Wōn ṇe ekar kōṃṃane men ṇe? Ḷemen, jebta ke eṃṃan, ak kōn ke pā eṃṃan kabwijeri. Eke emejādik pein, ekapeel pein, ṇa ippān lōḷātāt eo an. Ak wōn ṇe ekar kōṃṃane men ṇe? Ekwe ḷemen. Etke kwajri in uwaake? Āinwōt leḷọk juon jerbal ñan juon ajri bwe en kōṃṃane, ḷak jādetok, eḷap an ijō im jorrāān. Ejjab im kwōn ṇa ippān ḷemen, a elukkuun bōd im nana. Kōn ke kōṃṃani ḷapilwadda, jab kappe ḷapilwadda. Meḷeḷein naan in ḷapilwadda. Ṃōṃaan jajeḷọkjeṇ, jakoṇ, pādda, im ejjeḷọk men eṇ ewānōk ie. Rūtto ro rekar lo ke ewōr kain eṃṃaan rot in. Jeñak rainin ewōr ke? Jenaaj lale ilo jerbal ko aer, renaaj make kaalikkar ej. Ak naan eo in, meḷeḷein naan in ḷapilwadda, ḷejajeḷọkjeṇ, ejjeḷọk men eṇ ejeḷā. Ekwe ta eo rūtto ro rej ba, jab kappeiki. Bwe enaaj rotak aelōñ kein kake. Jen kappe wōt ro me rej pā eṃṃan kabwijeri, im rej toktok ilo jerbal ko, im jemaroñ riṇajalli er, im jipañ er ilo wōnṃaanḷọk ko an laḷ in ad. Ñe leḷọk juon laḷ aorōkrōk kab jerbal aorōkrōk bwe juon ṃōṃaan jekapeel im jajeḷọkjeṇ en kabwijeri, ekwe, jej make kọkkure kōj. Jab kappe ḷapilwadda, eñṇe meḷeḷein naan in. Eban kanooj ḷap kōmeḷeḷeiki, bwe jekar bar kōmeḷeḷeiki ilo jet iiō remootḷọk. Ak ebar itok kajjitōk kake. Ḷapilwadda, ñan armej ro rekar letok kajjitōk in meḷeḷein, ḷejajeḷọkjeṇ im ejjeḷọk men eṇ ejeḷā. Kappeiki ke, ak jab kappeiki ke? Ekwe jejaje ilo kāālōt ṇe rainin, ñe ebōd kāālōt jenaaj kappeiki, ak ñe ejiṃwe kāālōt, jejāmin kappeiki bwe jej pād iuṃwin meram in naan in jab kappe ḷapilwadda. Jenaaj eṃṃakūt jān naan in. Āinwōt ke emootḷọk eḷap iien. Im ilo iien in, jenaaj pād ilo juon piit, ak lale juon piit jān juon iaan jebta ko an pukot ñan Jisōs ioon aelōñ in Mājro in. Jouj im lale ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri tōl ro an jebta in kōn aer kar bōktok piit kakjoñjoñ eo. Im jej kaṃṃoolol er. Im ṃakūt in ej kaṃṃoolol er. Im leḷọk juon invitation ñan er jabdewōt iien eḷaññe rekōṇaan kadeḷọñi ṃakūtkūt kein aer, rekabwilōñlōñ wōt jān iien ñan iien. Jenaaj itok kiiō ñan ad tōpar jeṃḷọkin im ṃakūt in ad wōj jọteen in. Im ilo iien in ikōṇaan bōk ilo etan Alele eo kab ri jerbal ro wōj ie kab IOI ie ijo im Alele in ej pād iuṃwin. Im lewōj naan in kaṃṃoolol ñan ro raar tiljek in pād ippān eṃṃakūt kein jān jinoin tok ñan awa in āliktata, minit kein āliktata. Iọkwe koṃ im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ ñan wiik in laḷ, eḷaññe eṃṃan, jouj naaj bar ippān doon.